Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Sekusuke esikhulu isilile emva kokuthi-ke sekuthe kwavela-ke izindaba ezibuhlungu lapha-ke endimeni kaMaskandi. Izindaba-ke ezibuhlungu zivela-ke njengoba-ke ilanga liyothambama nje-ke zivela nje-ke abantu abaningi lapho-ke bekade bejabulela khona umcimbi la bekuhlangene khona amaqhawe amaningi abekade kwanongoma. La maqhawe bekade-ke yobungaza-ke lapha-ke umcimbi obukade ukhona ebizwa ngenongoma Big Nights. Kodwa-ke noma kunjalo ubuhlungu osebuvelile iloboko osebutheke bavezwa-ke ihhovisi-ke likaPrima noma likandunankulu waKwaZulu Natal, ihhovisi likababa umnumzane uThami Ntuli. Leli hhovisi liveza ukuthi-ke lowo kobesesele umholi-ke wemthente ehlabisa amila umama-ke ulapha-ke umama Mthalane Manana akasekho-ke emhlabeni. Umama kuMthalane kuzokhumbuleka phela ukuthi kuwahlasela ukugula. Lokho kwenza ukuthi-ke gcine-ke engasakwazi nokuhamba-ke kahle. Ukubonakala kamama kuMthalane abaningi-ke bagcina ukumbona mhla emenywe-ke ugatsheni lapho ophongolo enyakatho nesifundazwe kusakwaZulu Natal encutshane kwaB. Wayekhona-ke nokho futhi kwabonakala ukuthi kusabambekile njengoba-ke wayengagidi phambili njengenhlala yenza. Kodwa kwakugida-ke umntanakhe lona-ke okade othi-ke makafane naye. Lo mntanakhe-ke nokho wayegida ngendlela kwakufanele ukuthi kagide ngayo, kodwa kwabonakala ukuthi esikhundleni sikaManana kukhona-ke singamama kukaManana kukhona-ke okushodayo. Umama ukaManana sekuvela ukuthi-ke ukufa-ke sekutheke kwamehlula waze-ke wadlulela-ke kwelamathongo. Lokhu kwenzeke namhlanje ngokusa kwanamhlanje ngokusho kwehhovisi-ke loKwaZulu Natal. Nakuba bengakakuvezi ukuthi kahle kahle yini lena-ke ethathe-ke umama ukaManana. Kodwa-ke phela abaningi vele bazokhumbula ukuthi umama ukaManana besevele impilo yakhe-ke nokho-ke sintengantenga. Umama-ke lona-ke othe kwaba-ke neqhaza elikhulu athe kalibamba-ke emculweni kaMaskandi. Futhi-ke iqhaza lakhe lingabazeki njengoba-ke liyazeka emculweni-ke wonke naphesheya kwezilwandle. Umama ukaManana walibamba-ke kule mthende ehambisana-ke nomkhwenyana owakhe ubaba ukaManana, ubaba-ke uManana. Kanjalo nje-ke lapha-ke nentokazi-ke uBuselaphi uMtakagxowa esiyathi-ke nje-ke yaphuma-ke ibhodwe layo. Kuleli qembu-ke nokho kwakuyizintokazi-ke lezi zazintathu nje-ke zayishisa bhem ziholwa-ke yena kubaba-ke lapha-ke uMthalane. Asibashayele-ke izandla-ke nokho ekuthenini-ke bathi-ke balibamba-ke leli qembu njengezintombi nakuba-ke umama-ke ubaba-ke uMthalane wayesedlulele-ke kweliphakade. Umama kaManana wama isibindi-ke nokho walimisa leli qembu kwaze kuba ukuthi kuhlasela ukugula njengomuntu wonke phela ngoba kugula kufikela-ke noma ngabe-ke ngubani. Umama akasekho-ke emhlabeni, iqembu-ke imthente nakuba-ke abantu-ke abaningi sebenemibuzo-ke ethi ingabe-ke liyoqhubeka yini leli qembu-ke lemthende. Phela khumbula ukuthi-ke mangabe-ke kufeke insika bakithi kuye kube nzima kakhulu noma-ke makudlula emhlabeni-ke insika kuye kube nzima kakhulu ngoba kusuke kufana nokuthi-ke leso sihlahla nitheke nasicebula-ke phansi nasinqamula-ke izinxabo. Kunzima ngoba kufuna kuqala simile kuqala lezi iy'nxabo ziye zibambelele njengoba bekade kubambelele lezi zakuqala. Akwaziwa-ke mbhantshi kujiya ukuthi kuzakwenzakalani. Kodwa-ke lezo ndaba ey'theke zafika enkundleni-ke noma nje-ke lapha-ke emhlabeni naseNingizimu Afrika eKZN yonkana nakubathandi-ke bomculo kaMaskandi ukuthi kumama lo abekade-ke bemthanda abaningi usethe-ke wadlula-ke emhlabeni osukwini lwanamhlanje. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane.